Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpah liwar, Hari-hari dalam sampai. Siapa luar? Nih, Haji Akri baru sampai. Ri, Ngapain ya? Kirain mau demo, rame banget. Emang kalau hari-hari tetap selambe gue polutor ditambah. Apa maksudnya? Rombongan Bang Haji Akri udah pada sampai dari tadi tunggu-tunggu. Yang saya mau tanya nih, abang-abang ini mau kemarin mau apa? Lah, jelek-jelek banget nih gua. Bang Haji Akri kemarin lantaran undangan yang ada kemarin. Oh, mau masuk ke dalam. Nah, Bang, ini kampung-kampung pinggir rawa. maksudnya Di kampung sini, agama kita junjung, budaya kita usung. Kalau abang mau masuk, ada syaratnya. Bang beli kelapa tolong parutin mau belayar tengah lautan. Syaratnya Bang sebutin, insya Allah saya bayar utang. Itu. Eh bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes kuda enak rasanya. Kalau rombongan abang mau masuk, hadapin dulu pelayanannya. Ya, ada udah Ada. Bang, ya, lu mau tahu mainan orang pinggir rawa? Mata lu buka-buka ya. Bang, kalau pepes kuda enak rasanya udah gua masakin. Biar kata di sini ada palang kalian. Bang Haji Akri itu bawa tukang pukul. Oke, lihat. Wah, ini kalau berat-berat dadanya nih. Tuh, boys. Tuh. Eh kalau begitu nggak usah pakai lama. Bang, pohon rukam di pinggir kali pasang bubuk pakai kalah. Di sana ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi, berubur katanya. Wah, yang katananya kalah. Lah, iya. Ayo, beresin. Gampang ngambil tembakau Cina. Makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu gua punya acara, dia yang bertanggung jawab. Hei, Bang, ojek. Iya, tukang pahat. Lu teng jangan merasa jago. Teng gampang harus lebih Udah kayak main ngelabak aja. Bang, bagaimana Bang? Hai, tar dulu. Macam-macam di kampung rawa. Ini gua pegangin, pegangin, pegangin. Rokoknya. Rokok sebatang aja juga. Oh ini dia. Oh, ya. Gua mau masuk nggak dikasih. Oh, lu pukul. Jauh-jauh gua bawa juragan gua kemarin nggak dikasih. Udah pasti. Enak lu. Wah. Wah, lagi gede. Beresin. Galak, palang.